Marennuni La Utta sibawa La Peso. Naellau sukkuru ri Dewata Sewwae, ripateppani pammase temmaka-maka. Sirenge'ni muttama ri lalenna galebbong patue. Naitani koritu parewa ulawengnge ala masia-sia egana enrengnge rupanna. Makkedani La Peso, "Madecenni ritiwi ulawengngewe rewe ri wanuwae, engka riulettoha mpawa. Madecenni. Paddeppungenni kaminang maegae angke'na, naiyana riwawa lao pole." Pappebalinna La Utta, "Nae. Madecengngi riwaru'i paimeng bateta matu tawai nakko lettu'ni di bolae. To maddenge'e dua, to makkitae seddi. Pada tosa puraena riassa maturusi," adanna La Peso. "Madecenni, jaji iyanatu pada riakkatenning mase," adanna La Utta. Purai kuwa, rewe'ni to duwae no ri wanuwae. Tengke'na siuleng lettu'ni temmareuleng ri wanuwae. Pada matterru'ni lao ri bolana La Peso, apa kuwaero maelo natawa polena. Lettuna mua kuritu, nalukkani karungnge La Peso nakkeda, "Pallebba'ni paddoko-doko'mu Uta, tawa madeceng, tuling madecengni pada orowane. Tawana to maddenge'e, tawana mupa to maddenge'e, tawana tosi to makkitae, tawana to matowae. Ho, ho, appesauko riolo Peso," adanna La Uta teggo'i La Peso. "Takkuasatu asa maturusetta, magasi taengka tawana to matowae. Amainge'ko poda orowane, ajasa napamalikko ulaweng. Tongengnga mauta matakku, nae parengngerakku matajang kuwae, kuwa esso." Ri laleng makkada adanna ritu La Uta, najeppani ballalo rupanna La Peso makkeda paimeng, "Tawa madecengi paimeng, rekko macekoko ukaullei lise matammu wali-wali, manussajurito pakkitammu." Bebbe'ni seddi ale La Peso nappakkua tau, naellau addampeng ri La Uta, purai kuwa madeceng paimeng poleang nakkaduale.